Ibrahim alayhi salam aba n'omukasi mudwera wesi baranga bati Sara bamalire myaka nga keba Sara kebaliko n'omwana nga nakukubonera eti Ibrahim alayhi salam aba nizi sambo nga ali kitu kyesi bamumanyireko iti asada kamali. Ibrahim alayhi salam alomba Allah ati were nga wapeera omwana lwengeri singana makusadaka nyina namukolaki nyina namusadaka yaba ali kujenda naawo bati babitaga mu kifo kyesi balanga bati Misiriwo badi ya kabaka ayo abaniriza nga abanirizire ne Ibrahim alayhi salam abonero omukasi wewe Sara ati nga bakutebere olumoto olumugogose kubanga na sese inalumetu olumunana olumugogo wange so sendu umusani wo lochina kubanga sita kabaka ategeera ati ono wese ali kujja nayo omukasi we abagana amukoleko bulabe amutuzeko ngabere ngomulayi Sara abo omukasi omulayi kati nakyo wera abasasira bagenda bateni bukodyo lwesi kabaka ateba nga buli muntu amanyira ati ono omugogo ono ono omusani wono kale nakyo kabaka aba wachirabo kibayeddeko ingeri suna alina omugogo we kale aba omukozi nga bamulanga bati Hajara ayo niye sikulanga nkuti Agali oba Hagali bajende nine kananga badde bulakutu ingeri si yaba wanga alanke basara maisi balanga bati Sara aloma Ibrahim alayhi salam atunengageza ko mwana ayisi bakuwereyo ubeni nayo olusi were sisa sura newo olusi anyala akwanukula Allah akbar kakumanya mbokuli ni bakasi bafana batyo mai mwanyina ngesi ukasara onyera wabako ni plan yetu baletera omukozi walumira omuseza oti nenga bakuwose n'umukanayo kubone manya seniyo kasara wonyera wakikola Allah akbar okay iliyo batunga bega mani kana ne Sara almati ati bakoni Agali kubona bakoni Agali omukasi nekana batu bega mani yaya iliyo ni bamayi baliyo unyara ayerekesa ko museza we azaleta mayi we kabi oba romati iliyo mukanesi kubona mukifona kirebe ibukondeo aro mukande bukondeo ngeye amire kirayi oba ngamira ibumboyi oba ngamira ibungoko arumati iliyo wesi kubone ibunambutie oba ikoromojo mwajera ninae kechiba changu anyway Sare arumira Ibrahim alayhi salam ati ya enenga bonenge disukolamo ni abeya yos wera sasira nga Ibrahim alayhi salam myaka mikadejo abani Ismail abani Hagali wesi kulanga kuti Hajara Allah sasira omukana kakufuna lubuto afuna ruda ngafune ruda nendi kabiri kombi myesi mwenda jikabuya kakusala omwana aza kusala omwana asala omusika asala omwana esibalanga bati Ismail naye jokira mulebe wanje ulukupulirisa kuli adwera iwowe uli kisa Qibla Islamic Media ukuwulira bulayi kuli adwera nawe kuli adwera ya nga Ibrahim alayhi salam ni Hajara basalira omwana esibalanga bati Samaera oba Ismail oba Ishmael wera nibyega magero ama Sara atabuka unyalote na waza nikakana kakana senavanga ndiko nichichitu ni mutula limali limali atabukire
ate Sara omukadde ate niyo omuvugiriza ate niyo n'omuvugirizire niyo omuloma kale nakitaba maayi biseera bisinga bugali nga baluganika ziro kenyoti baluganika zesi bategeeza na oluusi baba bali under duress oluusi baba bali ni stress oba bagana kwitusako bwitusi bakogese bati baliko nekizibu kyozana beera akaba omuntu ng'omukadde ng'ali kumuseeza wewe abamugana wewe winyana kwinya batutiye makanga abitulako yaya akuku Asara atabuka basi ngatabukire bo twamanya bula yitu batu banabibo ke bakolezaga bitunga nga wereka kubaragira da kebuli ubakada Ibrahim alayhi salam yijukira ali ni bibitu byesa ali na bimubwongo sek naam ngana niji kusoma ulirisa yes nuri kukubona ku kibula za Wikimedia naam iti kuli mu program manyabo Islam bo manye dini yo naam buli kusande kubano kukubolera kina kyeso ini kukola mu Islam bo mu dini yo kotandika zimpaji obempaji iye Islam kotandikira ku shahada kati rero kuli kuhijja shehe atandike kukula kukogesa hijja niyo China eresai aliku kunyonyola hijja niyo China era hijja niyesi tandikira ngezo kutandika lulandira luli lwama ku Ibrahim alayhi salatu wassalam kuze mmonisha naam kale nakityo buli muntu yezaranga ayina omuntu we kulomera kutibera akabanga omujera mali kubaba nga akadiwa ne asigala amububira agana omuseza we kagana kuba ombukuliko omuseza we babatu agana atu omuseza wange era ni baba yezaranga aliwo omukasi nankirebe kaganikira yati nankirebe oba okuleta binano okuleta bizibu Ibrahim alayhi salam byamusoberano alumba kasi babiri umwe alimba batati oyo mugogo wange bamu omukozi kararo umukozi amanya ati katano ngeri si unadu mugogo niyo mukasi ate bana asalire n'omwana atono kali n'omwana nda sirilo bone bitu byenge sibiba ya wa manyanga Khadija radiyallahu anha umukasomba ka Muhammad sallallahu alayhi wasallam amsalira bana mukaga kusalira nani Khadija salira umaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam bana mukaga nijukira Khadija ngafir nabi Aisha ni Aisha bamu abuwinga ati myaka mwenda atandika kuba nengo mukasi umutongole myaka 12 katano mumbozi yo mbaka Muhammad nga buli kasera aganika gamabi ku Khadija amin Aisha munumati museza we musi muno muruti wero katonda ko mukasi yesizana ne kulisako Khadija namukubamu moni nenga yijukira ati Aisha lukuganikayo radiyallahu anha kaliko no mwana daya wamanyire byama mbaka Muhammad sallallahu alayhi wasallam umbakaru mati Aisha nuhundeke ngenuganika ku Khadija nuhundeke ke kubolere bida ibye sinafuna mu Khadija ngetandike mission ine ye Buslam imali yose yesi natandikira ku facilitating Buslam roni kugenda daa kugenda biya byo Khadija radiyallahu anha ndeke muganike che kabiri Khadija asalira bana mukaga nganombolere wayisalira ko mwana ukatusabuni ziromoda katusabuni ziromoda Nabi sallallahu alayhi wasallam atabuka ma ya Aisha asira kale nakyo benga nakukubolera ati umukasi kagana kuwulira ku marobozi ngolukutusa ngoluga kunga socheda kwacho ulire ima kajigana kale nakyo Ibrahim alayhi salam afuna buzibu nekane Allah amragira amromati kana cyo kukora ngesufrire buzibu hano Palestine esimuri yijukira Ibrahim alayhi salam kalu mwarabu karu mwarabu yeye amire Palestine yesu kula nkuti Palestine Ibrahim alayhi salam Allah amromati kana cyo subokora tusawo Hajara
nga nakukulagirira ikwire uze mu kifo kyo bakiranga bati Bakka. Nenga Ibrahimu alayhi salam akiri kukimanya da. Bas agenda nga ali kuteberesa adabula mu kifo kyo kiri mu Saudi Arabia nga bakiranga bati Bakka. Nga adabulewo yaba aliko ni video ni gamezi gesa aletere bana batu be abatawo ni byekudya abalekawo amalera yesara kananata alikusimbula alikubalekawo mukutu mwidungu pawo byekudya pawo byekunywa atagana kuza Hajara amulanga ati baba abana chinandi okugobola namo okukuleka busana ata se nikubalekana ti ko kino okukulekana ti se Allah ndagire ngole chin ibalekana Hajara alumati fa kasitebaga Allah niyo no kulagira tukuleka hano kana kudumirira bas nuze Allah kutana mbaraka. Ibrahimu alayhi salam agenda nga alikuza nenga moyo gwe buzade gwe busali moyo gwe family abana bangu mukaswange family yange Ismaili wange kabebi kesneromba ne Allah niyo undagiri adabula kunzira afuka mirasi aromba Allah at Allah Rabbi inni ay Allah nalekere family yange nalekere family yange omukasi wange n'omwana wange nabalekerewo ne kakubalekera ku kyekudya kakubalekera ku kyekunywa ne kulomba were bana bange omwana wange n'omukasi wange batu bange ikulomba Allah subhanahu wa ta'ala utemu batu chirozo banyalise kweza baboneko batu base ngano batu bosi birozo beze babone family yange ubaletire bwangu era ubadiso banywese Allah senazir nkuulira aleka Ibrahimu alayhi salam aleka family ye aleka Ismail alayhi salam aleka ni mai wa Ismail osbaranga bat Hajara tanonga azire mai we fasigalawo yenyene baadya bidu byesu baadya byaba wako mezi gagaba ogesi yaba bayina gongetanda yaba wako mezi gawawo kananonga mai uwe buvunanyizibwa ato mukalukalu atandika kusausa atandika bukaraba ni kuyoda byekunywa ni byekudya basi atandika kujenda akulomeleta ali mu kifo kyesibalanga bati manu bati Bakkayo inyangeno ni Yesu kulanga kuti Makka mukasera ako yaba bagiranga bati Bakka inyangeno bagiranga bati Makka basi tanata ndeka kujenda aliwo bujinji bubiri kajinji kandi bakaranga bati Safa kandi bakaranga bati Marwa atula kajinji kano ngaza kukali atula kukali agobola kano atula kano aza kukali umwana nalira ne umwana aliriza ganenga asiris akweserisa bijera hasi mwana nga alikurira nga Ismail alayhi salam ma yaza kugobola aduya umwana hesibera alikukweserisa bijere bubijere be Ismail alayhi salam nga byatandikire mezi kukola mezi kweza mezi ngatandikire kweza mezi go Hajara alayhi salam aromat chino chega magero atandika kuloma mezi ati zim chino mazim cheru arabu chitegeza chiti lekerao era mu byafayo bakuloma bati Hajara alayhi salam aleka kulomati zim niyo kagira mezi go kugala nkuti zam chilomo zim chitegeza sira aleka kuloma chilomocho kali akutu hafu ke nyanza Allahu akbar nere robuna alomati zim
ne mezi go kega wawoda gasigalawo gas paka cherero kega wawoda era buluza kukola kwa hijja anywako ku mezigo mezi ge gumukesi umbaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngagaganikako aromati ma uzamzama lima shuriba lahu ma uzamzama lima shuriba lahu mezi ga zamzam iniye Yesu ganywerereko niyo chesi Allah kuwa ma uzamzama lima shuriba lahu mezi ga zamzamu Allah kuwa chesu gaganikireko waganywa kajiro obona bulukole hijja ngezere ko gemezi ga zamzam nga wazire kulambula ko haji yesizana kirabo kyesanyala kuwanga akiri kuwa tasbih akuwa mezi ga zamzam ugambot warmot ay Allah umukasi wange asumbwire kwa myaka 8 ikulombo muterereze bismillah ugigogobe nabikali mbada no mukasi baseza basumwa nanga abera umukasi uramati were umusezo natuno kugira kuma myaka likomika mfura mirembeda bismillah mezi gazamuza muki ukaza wa hajat uamire ya hijja udabuleli uromoti kwandite ku kasalo mulombe zamzam Naam hawa leo ni Yesu kutandikira ku tracing hijja ulirisa ngakwada mulakutu yaya Ibrahim alayhi salam alekere batu be abarombere dua Allah muna alikuwa anukura mezi gezere Makka yaba payo mezira atenga batu bali Makka batu basubuzi ate bayisa byayo byawe ate baba mukigona kigona batu baba mukigona baba ni experience bali obunyunyu bugenda bubogesa buti akutwana kasitabu itororera bali mu banga umuntu amanya ati hasio aliwo mezi Allah nga alikuwa anukura idwayo Ibrahim alayhi salam ay Allah ikulombote moyo mubatu banyerise kweza babone ku family yange katano batu babayisa zimbusi zawe babayisa zikafu zawe babayisa zingamia zawe babezagayo bwese bakola bati balengera bunyonyi nga bulukwitororera mabi mukifocho bagenda ba pastoralists baze badabulesi kifocho kiri lwesi badabulawo baduya kifo nga kirimo mezi era kyesi bakola nga balomba Hajara alayhi salam abawe ko mezi nga Hajara naye abaloma ati kwidi froko muva na sinaba kananunga bamwa bye kudya aba mezi Allah bas batu batandika kubeti basemberani esi Hajara ali baba kupini naye Allah nukura Ibrahim alayhi salam ngesalumati kulomba utematu mumyo yoje abatu banyalise kubaga bagane family yange hakutu hakura hafuka hakutu he business hafuka hakutu he buvunanyizwa hafuka hakutu he katale nga Hajara alayhi salam kana nafuna chekudya afuna ni chekunywa abo muna business woman abatani bunana ni buvunanyizwa oyines kulukolo makoti Ibrahim alayhi salam ulekere family ye hakutu hakarumu tuyesizana ate pauni gamezi ni mai wefe Hajara alayhi salam ni Ismail alayhi salam babere tibakorere chegumugano batandika ubura mubushaka mufeche baranga bati bak kwenda kutandikira mukanyemere kefika kirako nga kurukute bakuti Ibrahim alayhi salam ngagobore china chabao alikum kutogo siko gwachera musada tuzima FM radio webali kubera anti otambula na alikum kutogo sika seka achali nafe okubera anti tutambulira ddala tuli basimu okubera anti imamu omusomo gotuwa obudde bwotuwa tusaba Allah tabaraka wa taala berenta akongera ilimu makago Mungu aberenta agakukumira abana bo nabo berenti tubafuna musebo imam wotugende mu ka break kwetuwa kubera mu ka break akutumitono beri watandikire kukogesa abantu nga nibeza yebe baka nati imaka nga gamezi gatandikire okwezani abantu batandikire kulambula naam chifocho ngesi kubolera eti Ibrahim alayhi salam alika we family ye
kulome kuti kunatandikirawo nga Ibrahimu alayhi salam amali kuleka family yatandikire bula mbushaka china chichirako Ibrahimu alayhi salam afuna time ezabone ko batu be Allahu akbar. Aliwo batu nga babalanga bati ba waliyullah niyo nan khalilullah umusale wa Allah subhanahu wa ta'ala bale banje kulombe Allah kusasire sunnatullahi fil ladina khalaw walan tajida li sunnatillahi tabdila ikola yes Allah akora mbatu bes batangira ni yes anyara akora ni kwifufe kulyo Allah kacho samwe kola yeda kunyera kwabanga kuba niba waliyullah mukaserako ni cherere kunyera kwaba niba waliyullah naam kinyorika kuba ni waliyullah ngakoba niba khalilullah mukaserako cherere kunyera kwaba niba khalilullah basale ba Allah naam basale ba Allah banyera babao iliyo batu balotezaga biroto birai cherere omuntu anyara tekiroto kirai naam iliyo omuntu nga abezaga ni ilham Allah amuwa ilham during that time cherere omuntu anyara afuna ilham oba afuna inspiration kinyalika yes kinyalika era biriwo batu babifuna akibone kaleko yewe banabbi bafuna information bafuna inspiration ni cherere onyara wafuna inspiration yaya miridwera ne ulako ne bako ni mai mudwera ano mati atumwana wewe yabazebulafu naam nengaza kuzebulafu nga aliwo basale bebe balino tano ludwera umwana alota ati iliyo mukade mudwera nga abazaga musale wewe alota ngeliyo mutu mwene zizu ambire kiboko alikumuona munzu umwana ayunga alibulafu awereza mitwala ana aro mama wa ati na kwigonzerere obodi ni kizibu boko ni kizibu siringizi ambo pilire kuku na kirebe nerote denga bali kumuona munzu oba bali kumuona baka bali kumuona mwirire manana na pesa mwirire mapesuga nga bwachere mukadamba lidambula aliriro mukadeyo nga muyirira muloma ati umuzukuru o alote denga bali kukuona munzu umukadalo mati Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar umuntu owereza sirinkalu muslimu nenga kitufu yaba umukadono umwene zizu amutulugunyire nga ali kumuona munzu nebona amwa mitwala ana ngatengo ona ali kumuona munzu alugana mitwalo likome ate bakumulete mitwala ana Allah mbako mitwalo gitano awa mai wo munana awa mai wo mwana mayo mara matase kwigana isese ndikusubira byose bano bana ano merati siringizo zowo ukapako wade gitano da yes simanyo lukuwulira umwana oli afuna kirota nga pawo mubolerera nenga kanana kiroto ekyo kituufu umukade bali kumutulugunya bali kumuona munana munzu karano ni nawe uliwo unyara wafuna kiroto kagira obuna busilamu bufugiriza nga walotere kiroto nga kirai okibolera ko musale woye nyane nga kirai era walomba ni Allah akikutere mbaraka kyekubonenako unyara walotanga wagwire mu bintu uli mu mali uli mu gold you know ukabolera buli muntu da kubolera ko musale akibone kiroto kinyakuba kitufu wera nyereza kwigura wagwa mu bintu okay naam either nebikugwamu oba no bigwamu nenga kikuru iti kiroto kinana kirai ateka solota kiroto kibi busilamu bulomo buti zu okachiganikira ko omuntu yezanada wabulolomba Allah taase Allah nutase chikadabulira akibone so bitu byo bibawo karabe ni kukubolete waliyullah Ibrahim alayhi salam aba waliyullah aba khalilullah aba musali wa Allah subhanahu wa ta'ala ngagobole ngarombere dua Allah ajanukula Allah kajirobona Saudi Arabia kujiranga Arabian Peninsula chitegeza chifo chesi chichiri mu desert nenga iyo chongese chirimu nga chito mezi galiri necho chiri hagati eneo pawo manano pawo mezira nyesi baranga bati peninsula wachibone chifo chinyene kechiba manano kechiba mu mezira ne mezi gaba gachitolo nenga gali aleyi yes kana Yesu ulira mu Red Sea binanu yitolole bwitolole nanu Saudi Arabia ateka editu buli mutuba ku Red Sea abakozesa mezi ga Red Sea kale nekityo
hachifowo niyo nono hesimezi gafunikana yafuuka oasis. Oasis kitegeeza kafo kajechi kakali mu mezi nenga kali mudungu mu kali mezi da. Wachibone kana no wonye ni abanana ni abamezi. Ibrahim alayhi salam ngagobole awulira gabula yinga wera yanikuledwa ye were na yatandika kumurosa boti kana kakula. Yes. Ismaili akulire myaka ajo musambujo nyosumenye omwana esunyira bagendaga ninaye wera amurosa alota lusoka nga wera alikumuluma ati we olomoti ngeri sugana mabi kusadaka nga nakuwera omwana nawenyera wasadaka. Ibrahim afano tumenyoka bitegerera atenga babaka ibo bafunezaga bubakanga bubitira mukunana olusi bubitira mukunana mukulota muno ndugwe kabiri afuna ndikirota kindi nga wera alikumuluma ati we Ibrahim wolo moti nga nakuwera omwana na msadaka nenko olikubiroozako. Katano Allah lwe kadatu ngalotere lwe kadatu afuna imamashira Ahmad Fauda ndikwebuzabuza bwebuzabuze nenga seniyo organic. Ibrahim akora nadhiri kitegeeza kwiyama. Kwiyama kitegeeza kuborera wereti nga nezere kukoleti werenga waperechi ikakolechi kana no kintu kyesu olomba werenga takolekanire okola kyesu womuno butu nakola kyekubonerako kasitolo mot we nga wezere kupomwa ano musinde nga kobeza kako ni basinde da ikasi bezina ku musanvu nkakendi amora nibagira nga bati nadhiri iyo kasitawera akusasira ku omwana musinde bepaba utandika kuyiya luna kuchena leso natandika kusibazina ku musanvu nga pa ukudi amada rudwe zibiri ziratu zine paka musanvu zikole kina ziweko kuba yes ufunamo pe ari kibali nani kibali teka kusiba kuba kunana kuba kweli teka nan kana Ibrahim alayhi salam na yengalo mirati werenga wapera omwana lwesingiri singana mabi kusadaka nga wapera omwana na yena musadaka chafu kali teke taini kuda bisirisa chesaluma nani chesaluma Allah subhanahu wa ta'ala ninachityo abati ngafune information ajifuna lini mwezi goba godhul hijja. Naam zina kuzuzul hijja iliyo luna kulesi balanga bati yawmu tarwiya niyo nono luna kulesi Ibrahim alayhi salam alotera luna kulegu musanvu alota ale kubitegera da luna kulegu mulala alota ale kubitegera da luna kulegu mwenda alota na bitegere niyo lesi balanga bati luna kulo Arafa. Anji kuli mohija Allah achone nkuli kalaruna kudagu mwenda niyo lesi balanga bati Arafa luna kulo chile mu Arafa kitegeze niyo luna kulesi Ibrahim alayhi salam ategerera bati kitegeze tayini kusalomwana from 7 kwa luna kulegu musanvu nga bitu kubiri kukola china kebikutegere kada basi ategeka arubati kenda busirisa chiyamo basi ata nikola plan abolero mukasi abolera Hajara esibaranga bati Hagari ati yaye niyamasi Allah tinganezere kufuna omwana naye ka musadaka wera apa Ismail alayhi salam Allah alikunzijukiza ati mukola china ati musad Hajara alayhi salam arumat kastawera abanga niyo kulagire go ahead Allah aturao azaborera mu Ismail alayhi salam arumat mwana wange beri chikuboreza gira kochida nenga niyama itinga Allah zere kupo mwana niyo ikamusadaka ninachito Allah nzijukizire ikore chini ikusadaka mara kara uchibono tena Ismail alayhi salam إلى معلومات يا أبا تفعل ما تؤمر ستجدني إن شاء الله وتعالى من الصابرين. نعم إسماعيل إلى مما بابا أمر ما